saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30, nĩ na wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa wa thanthatũ wa ũmũnthĩ. Ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtuku, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Eka twambe kũnengeleelya ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka kũthingĩlĩĩla kana ndeĩsa ũlikana na silikalĩ ya Kenya Kwanza. Mũsumbĩ William Ruto kũendeea kũkathĩĩa ĩtambya yake ya kwosa maminista kuma ngalĩkonĩ ya ũlei. Seneta wa Masakũ Agnes Kavindu kũvũthĩĩsya ndeto sya kana mbaĩ ya Mũkamba nĩvathũlĩtwe silikalĩnĩ. Na mũnene wa maminista Musalia Mudavadi kũvũthĩĩsya ndeto sya ala mekwenda ita syoseleele silikalĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya atĩ ũmanyĩthye tũnengelelye mawoni maku kwĩsĩla 23915, ĩla ĩ namba itũ ya ũtũmani mũkuvĩ wambĩĩe na ndeto Mũtongoi TV. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwathingĩlĩĩla kana silikalĩ nĩyaĩlĩte kũĩva mĩsyĩ ya amũika ala manaaisye mathayũ nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩla ĩnakũsĩĩwe vala watũla mũtĩ silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto, aimĩweta ta yusũĩte ũvũngũ vala waweta kana ndeĩsa kwĩtĩkĩla mwanya o na ũmwe silikalĩnĩ ĩsu. Kalonzo aneena ũu kyathĩnĩ kya mathiko kĩla kyatwaĩiw'e kĩsionĩ kya Kyuso, Mwingi ya ĩũlũ, kauntinĩ ya Kitui, vala nake seneta wa Kitui Enock Kĩĩo, ũla ĩvikĩte mathikonĩ asu, nake waweta kana ti wĩa wa Azimio kũthayũũkya kana kũũngamya silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩla ĩemetwe nĩ wĩa. Boni Mũtisya na maũvoo aa. Nzeve kĩvathũkany'o na mawoni maendee na ũthyũũka katĩkatĩ wa ene nthĩ vamwe na atongoi kũkony'a mũũngamo wa ngwatanĩo ya ũlei kũlika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwalũmĩlĩlya mũũngamo wake kana we ndeĩsa kwĩtĩkĩla kũlika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza kana ũkũthũkũma na Mũsumbĩ William Ruto. Vaa Kalonzo easya kana ngwatanĩo ya Azimio yĩendeea kwĩkala ngalĩkonĩ ya ũlei, na ala ma Azimio manolotilwe nĩ Mũsumbĩ William Ruto kũtw'ĩka maminista make kuma yu makosawa ta andũ ma Ruto, ĩndĩ ti ma ngalĩko ĩno ya ũlei. Sasa hawa jamaa, nataka nitangaze hapa nikiwa nyumbani, wao ambao wameingia serikali ya Ruto, na Ruto akawa mwerevu, tulikuwa tunaandamana kwa sababu ya kodi kuwa juu, wameweka mtu wa Azimio pale, Mbadi. Tulikuwa tunasema gharama ya stima iko juu, wakaweka Wandayi. Hata ile inaitwa Hustler Fund, atakayesimamia sasa ni Oparanya. Hustler Fund. Wanne, including Joho, sasa wana implement Ruto's terrible economic policies ambazo inaitwa bottom up. Yaani bottom up. Hata one time Mudavadi mwenyewe alitoa chupa akasema bottom up, na ndo mainyo makulumanite hizo. How do they do that? Kwa hivyo, we have nothing to do with the four, na sisi wana Azimio tutaendelea kupinga. So we are taking them as Ruto now. Wao ni watu wa Ruto. Ala mambĩtaa masyĩtwa asu nĩmo matw'ĩkie masyĩtwa asu. Kwoou tuwe nenda nguma vaa mũsyĩ mbaitũ mũtũtavye, nũndũ amwe makwasya, "Ĩĩ, Kalonzo, ndũmĩsye, tũlikei serikalĩnĩ." Mũndũ veno ũkenda ũlika kw'o na ĩvu. Tũlikei, ala mũkua mwĩna kĩũmati. Eti kĩũmati. Mwĩna waoni wa ũlika serikalĩnĩ, inyuĩ likai, lakini mwĩkasye Kalonzo amũtũma kũ. Mũmbĩthukĩĩsye? Ai, Kalonzo atw'ĩke Attorney General wa Ruto. Iya. How? Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwaumanĩa syĩko sya ũaani ila inatwaĩiw'e ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo kana maandamano ma amũika ma Gen Z. Kalonzo aiweta kana maandamano aya nĩmanalikilwe nĩ mang'endilĩ, na vandũ va maovisa ma volisi kũvetanga mang'endilĩ mathana kũaa amũika ala manatwaĩĩsye maandamano ma mũuo. Na dunia nzima inajua kwamba maandamano walifanya vijana hawa yalikuwa ya amani, lakini wakora wengine wakatumwa huko, magoons, wakaleta shida. Na ajabu ni kwamba hao magoon waliotumwa kule Polisi walikuwa wakipora maduka ya watu, badala ya polisi wapige hawa, hata tusikie mmoja ameanguka, hawakufanya hivyo. Walikuwa wanasema, "Endeleeni tu. Fanya uporaji." Na sisi tuko na, ni kama wanasaidiwa na polisi kufanya uporaji, ndio jina mbaya ya vijana ionekane ni vijana. Kalonzo ĩngĩ nĩwonany'a kũlea kwĩthĩwa na mũĩkĩĩo na mũvĩa wa IPOA wa kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa maovisa ma volisi. Easya kana mũvĩa ũũ wĩna wĩa wa kwĩkĩa ũkunĩkĩli maovisa ma volisi ala meũkonywa na kũtũmĩa vinya ũtaĩlĩte ĩvindanĩ yĩla amũika manatwaĩĩsye maandamano. Ũneeni wa Kalonzo naw'o wakwatwa mbau nĩ ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Doctor Julius Malombe, na seneta wa kaũntĩ ĩno, Enoki Wambua. Uoga wenu huo umeweka wazi. You are liars, serious liars. Na wao wameanza kuongea. Hata Deputy President Gachagua mwenyewe aliongea jana, akasema, yes, watu walikuwa wametumwa kufanya maajabu. We also want to say we may have no confidence in IPOA. If you are given and you are constitutional office, fanya kazi yako bila uoga. Hatuwezi damu ya watoto ipotee tu namna hii. Bendera ya Kenya kuipiga risasi ni kutoheshimu hata wale waliopigana, walipigania uhuru wetu wakafa, kama vile wazee kama Dedan Kimathi na wengine waliopigania uhuru wa Kenya. Zote hatuwezi kuingia katika serikali. Serikali inatakiwa wakati mwingine watu ambao wako nje na wanaweza sema, kuikosoa, tusiende hivi, tusiende hivi, tukienda hivi tutaingia katika shimo. It is not the business of Azimio to stabilize the Ruto administration. That is not our business. In fact, for us, kazi yetu ni kumwambia amefanya makosa. Hata akifanya vizuri, kazi yetu ni kumwambia, "You can do better." Sio kazi yetu kuambia Ruto ati umefanya kazi mzuri, umefanya nini. Hapana, that is not our business. Ako na watu wake ambao wanaweza fanya hiyo kazi. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũsumbĩ William Ruto kwa mũthenya wa kelĩ nthĩnĩ wa ndambũka yake ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ nĩwaendeea kũkũnĩa maleve ĩtambya yake ya kwosa maminista kuma ngalĩko ya ũlei, aiweta kana ena mũĩkĩĩo nzama ĩ nzaũ nĩkũete moalyũku manene va nthĩ ya Kenya. Aineena kauntinĩ ya Kwale, Ruto nĩwakũlya Akenya maiũtee mũaanĩko wa kĩũteti na maikwatana nĩ kana kũsongya nthĩ ya Kenya na mbee kwa vamwe. Ken Mũlinge na livoti ĩĩ. Aineenea kauntinĩ ya Kwale nthĩnĩ wa mũthenya wa kelĩ wa ndambũka ĩla ũtoeesye ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ va nthĩ ya Kenya, President William Ruto nĩwaweta ĩtambya yake ya kũsakũa nzama ya maminista kuma kĩla kona ya Kenya nĩ kwĩanĩsya watho wa ĩtina wa ũsakũani mũvĩtu wa 2022 wa kũvyaĩtheka ũteti wa mĩsingi ya kĩmbaĩ va nthĩ ya Kenya na kũvanĩĩa Kenya yĩna ũũmwe. Nthĩnĩ wa nzama ya maminista 21 ĩla President William Ruto ũminĩte kwolota kũvikĩa oyu, maminista elĩ nĩ kuma ĩlembetanĩ yĩu ya kĩsũanĩ, ũmwe kuma Ũkambanĩ, atatũ kuma ĩlembetanĩ ya ũla waĩ mũsindani wake mũnene ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2022 Raila Odinga ya Nyanza, atatũ kuma ĩlembetanĩ ya mũnene wa maminista ya Western, ana kuma ĩlembetanĩ yake ya mũsyĩ ya Rift Valley, ũmwe kuma North Eastern na atano kuma ĩlembetanĩ ya Central Kenya. Tumeamua ya kwamba vile tulianza katika uchaguzi wa 2022, hapo tuliamua katika hiyo siasa, katika hiyo kura ambayo tulipigiwa 2022, ilikuwa chanzo ya kuondoa siasa ya matengano, siasa ya ukabila katika taifa letu la Kenya. Na ndio sababu juzi nimeweka baraza la mawaziri ya kuwaunganisha Wakenya kutoka sehemu zote, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Mi nawauliza nyinyi watu wa Kwale, mnataka tuungane ama mnataka tutengane jameni? Mnasema tuungane? President William Ruto ayendea kũkũnĩa maleve ĩtambya yĩĩ yake ya kũsakũa maminista maumĩte kĩla ĩlembeta vaa Kenya. Aiweta ũũ nĩw'o mwolooto mwĩthĩanu wa kũkwatany'a Akenya na kũvyaĩtheka ũteti wa mĩsingi ya kĩkabila. Tuungane ndio tuweze kukabiliana na changamoto za Kenya na tupange maendeleo pamoja. Ndio sababu nimesema nimeweka baraza la mawaziri ya kujumuisha Wakenya kutoka sehemu zote za Kenya, ndio tuweze kushirikiana, tuweze kuhakikisha ya kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. Mimi nawauliza Wakenya wote, and I am asking every citizen of the Republic of Kenya, in 2022, we had a historic election, an election that decided that we shall never again go parochial. We are not going to have tribal politics in Kenya. We are not going to have regional politics in Kenya. We are going to unite as a people. And I want to ask every citizen in the Republic and every leader that there is value in us uniting, working together towards the goals of making Kenya great. And there will be no loser. We will all become winners. Ndio nimesema we are forming a cabinet of win-win where everybody becomes a winner. And I want to say that as we form this administration, I am persuaded beyond doubt that we are going to change our country. We are going to unlock the potential of Kenya being that great country we have always wanted it to be. Siasa, unajua, kidogo imetuchanganya, kwa sababu saa zingine hata miradi, hata mipango ambayo kila mtu anaelewa faida yake, saa zingine watu wengine wanalazimishwa kupinga kwa sababu wao ni wapinzani, kwa sababu wao wako katika chama tofauti, kwa sababu wao wako katika mrengo tofauti. Kavindanĩ kau, President Ruto nĩwaendeea kũkũnĩa maleve ĩmwe ya mĩvango ya kwaĩlya mĩkalĩle ya Akenya ĩla yĩendee kwĩkwa nĩ silikalĩ wake wa Kenya Kwanza. Ũmwe wĩ ũla wa ũiiti kwa onthe wa Universal Health Coverage, ũla waweta mwei ũũ silikalĩ wake nũkwambĩĩsya sasa wa kũandĩkĩthya Akenya walany'onĩ ũũ. Walany'o ũla waweta nũkũĩkĩĩthya ala matonya kwĩyĩvĩa ũiiti nĩmeyĩvĩa, na ala matatonya makaĩvĩwa nĩ silikalĩ. Kuanzia mwezi huu, tunataka kusajili kila Mkenya katika program ya Universal Health Coverage pale katika Health Authority. Tuhakikishe ya kwamba tuko na usajili wa kila Mkenya, ndio tuweze kupanga mambo yetu ya afya. Na wauliza, wale community health promoters watakuja kwenu. Ninyi pia mnaweza kujisajili, so that we want to register every Kenyan. Tumsajili kila Mkenya ndio tuweze kupanga mambo yenu ya afya. Na tumesema tutajua ni nani ako na uwezo wa kulipa bima. Tutajua vile vile nani hawezi kulipa bima. Na tumesema yule anaweza kulipa, atalipa. Yule hawezi kulipa, tutamlipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila mtu awe na bima ya afya. Kila mmoja wetu aweze kwenda hospitali, atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu aidha serikali itakuwa imelipa ama bima ambayo umepata itakuwa imekulipia. Ndilivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Ĩvindanĩ yĩĩ, mũaanĩko mũnene ũendeeye ũkũsĩwa nyũmbanĩ ya ngwatanĩo ya ũlei ya Azimio One Kenya kumanwa na ĩtambya ya Mũsumbĩ William Ruto kũmanyuva amwe ma ateti nthĩnĩ wa kyama kya ODM kũlika nthĩnĩ wa nzama nzaũ ya maminista. Ũkunĩkĩli wa ĩkundi ya Intel Research Solutions yĩweta kĩlungu kya 56 kya ene nthĩ mena mũĩkĩĩo ngwatanĩonĩ ĩĩ, kana ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio nĩkũendeea na mbee yĩ ndũmu, o na ethĩwa ODM nĩkwĩvetanga kuma kwayo. Kwĩ ũmũnthĩ, mũtongoi wa ODM Raila Odinga kwa ĩvinda ya mbee nĩwatetea mũũngamo wa amemba make kũlika silikalĩnĩ, aiweta ODM yĩna itumi syonthe sya kũvikĩwa nĩ matunda ma moalyũku ala maendeeye ma ũtongoi silikalĩnĩ, nĩkwĩthĩwa savalĩ ĩĩ yambĩĩw'e kwa ĩvinda ya mbee ungu wa Azimio mwaka mũvĩtu mbee wa kũendeew'a nĩ amũika ma Gen Z. Benjamin Mwaka na maũvoo aa. Ũnyuvi wa amwe ma amemba ma kyama kya ODM kũtw'ĩka maminista silikalĩnĩ ya President William Ruto nĩ ũneenany'a mũvyũ kwa oyu ũendee kũkĩlya makũlyo kwony'a ũnĩ wa ngwatanĩo ĩĩ ya ũlei, na ona kũtw'ĩka ODM nĩ kũlea thei na ngwatanĩo na silikalĩ. Syama nyanya inaĩ sya mbee kumanĩa ũnyuvi ũũ wa ateti ma ODM kũtw'ĩka maminista, na ona kũtangaasa nivangie kũmũvetanga Raila Odinga tawe mũtongoi wa ũteti wa ũlei wa vaa mũsyĩ kwa oyu, na mwanya ũũ kũũnengana kwa ndongoi ya Wiper, Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka. We know that the Right Honorable Raila Odinga's quest for the African Union Commission leadership will enter a critical stage beginning next month. We all wish him luck as he prepares to take on the continental duties. As Azimio, And as you have witnessed in the recent past, His Excellency Kalonzo Musyoka has continued to lead us while Raila has been out seeking for the leadership of the African Union. And we continue to ask him to guide us as a coalition, even as Raila gets to enter the critical stage of his bid for the AUC. Raila kwĩ ũmũnthĩ nĩwatangaasa nĩweekĩa saii mathangũ ma kũkitĩa mwanya wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa, AU, kula ila ikatwaĩwa mwaka ũkĩte, wonany'o wa kwĩkũna nza ũteti wa vaa mũsyĩ, na ĩkũlyo yĩnene nĩ Azimio no yĩendee na mbee kwa ũlũmu ĩtekwĩkwatya Raila Odinga kana ODM ũtetinĩ wayo. Kwĩanana na ikundi ya kwĩka ũkunĩkĩli ya Intel Research Solution, IRS, nĩ kana kĩlungu kya 56 lwa ĩana kya ene nthĩ kĩna mũĩkĩĩo ngwatanĩo ĩĩ no yĩkĩe silikalĩ kĩthiminĩ, vala kĩlungu kya 44 ĩũlũ wa ĩana kĩũweta Azimio yĩĩka ũkwama ethĩwa ODM nĩkwĩkũna ũtee. Ekũya mathikonĩ amwe nĩ kauntinĩ ya Siaya kwĩ ũmũnthĩ, mũtongoi wa ODM Raila Odinga nĩwavũthĩĩsye ũkĩwa wa kyama kyake kwĩthĩwa kĩlikile mesanĩ kwĩsanĩa na silikalĩ kwĩsĩla yutĩa ya mũika wa Gen Z, vala waweta maũndũ mũkũlĩ ala amũika aa methĩĩtwe maikũlya meanĩw'e nĩ silikalĩ ti kĩndũ kĩeni, na mookĩlilw'e kwa ĩvinda ya mbee nĩ ngwatanĩo ĩĩ ya ũlei maandamanonĩ ma mwaka mũvĩtu ma kũleana na ũtongoi wa silikalĩ ya oyu. The issues that have been raised by Gen Zs are not new issues. They are similar issues which we raised last time, even last year we were on the streets. We talked about unemployment in our country. We talked about high cost of living in our country. We talked about corruption, rampant corruption in the country. We talked about tribalism and ethnicity, discrimination in our country. And then we talked about management of debt in the country. These are critical issues that need to be discussed. But thirdly is the issue of governance. We have not changed. This position has not changed. We said we want to see a new Kenya, and the people of Kenya are entitled to it. And that's why we said we agree with Gen Z in their demands. Gen Z demands are the demands of the people of Kenya. Nĩ woni ũla Raila wanengana kũtetea ũnyuvi wa ateti na atongoi kyamanĩ kyake kya ODM kũlika nzamanĩ ya maminista ya President William Ruto, ayĩkĩĩthya manaendie mo ene ta andũ na ODM yĩendeea kwĩkala ũleinĩ. Ũneeni ũla ũtonya ĩthĩwa wĩ wake wa mũthya vyũ vaa mũsyĩ kũkũnya ũteti, no kana yu kũsonga na mbee ekũnya na kĩkũngũ kya kula isyũkĩte sya AUC. If you want to take some of our experts and get into your government, we release them to join your government and work in accordance with the ethics of our party, ODM and Azimio. This is what we said. Ĩndĩ o na wĩ o vo, nzama ĩĩ nzaũ ya maminista ya President William Ruto nĩyatetewa mũno nĩ atongoi kĩvathũkany'o, e vo spika mbungenĩ ya katĩ Moses Wetangula. Ndio tunashukuru serikali yetu ya Kenya Kwanza na mzee Raila Odinga na chama chake cha ODM kwa kukubali ya kwamba Kenya is bigger than individuals, kukubali ya kwamba together we can build a better Kenya, kukubali ya kwamba in this country, in the government, there is room for everybody. Ndio sasa wameleta watu pamoja, na sisi tunashukuru kwa sababu this is the only way we can heal our country. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Seneta wa kaunti ya Masaku Mwandu, Agnes Kavindu, nĩwavũthĩĩsya ndeto sya kana mbaĩ ya Mũkamba nĩĩvathũlĩtwe silikalĩnĩ ya Kenya, kana Kenya Kwanza, kwa kwĩthĩwa ĩtina wa kyama kya Wiper kũlea kũkwata myanya kana mwanya wa maminista. Kavindu eweta kana kya vata nĩ kũũngama na ene nthĩ, o tondũ ndongoi ya kyama kĩĩ kya Wiper yĩũngamĩte, kwa kwĩthĩwa atongoi ala ma kuma Azimio manalikile silikalĩnĩ mate na ũĩkĩĩku kwĩ ene nthĩ na mateĩthĩwa na vinya wa kũtetea ene nthĩ ĩtina wa kũkwatana na silikalĩ. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Seneta Kavindu aweta kana ngwatanĩo ya Azimio ndĩnesa ũvalanĩka kwĩthĩwa Stephen Kalonzo Musyoka aendee na kũũngama na mũũngamo ũmwe. Na ĩngĩ kwĩthĩwa na Kalonzo atanesa kwĩtĩkĩla mwanya wa kũtw'ĩka minista, ti kwonany'a kana mbaĩ ya Mũkamba nĩ vathũle. Na kya vata nĩ atongoi makaendeea kũũngama na ene nthĩ ala mesĩlaa maũndũ maingĩ kuma silikalĩnĩ. Azimio nĩ intact. Na ala maendie makwatana na serikali ũla wĩvo maendie kĩvyao. Azimio ĩla yĩ na Kalonzo na ala angĩ onthe me intact, maisisya na maitetea mwene nthĩ wa Kenya. Na ndikwasya nĩmwĩw'e Mheshimiwa Kalonzo we nũleile aikĩlanĩlya, anengiwe tũvĩla twaũ twaũ. Ĩ, naku kĩu koteo kĩ na ũsengy'o. Kana mwĩasya ata kose inyw'ĩ? Na ndiĩw'a andũ angĩ me na wĩmbĩmbĩ measya nĩtũtiwe nza. Twĩtiawa nza, Kalonzo nũkũthi ũtw'ĩka AG. Ti kava tũkekala nza na tũikala mwene nthĩ. Tiw'o? Na 2027 mũimũnenga kĩvĩla. Sawa sawa. Nĩendie Kĩkũyũ ĩyoo Nyĩrĩ twĩ nake na andũ angĩ. Na nalilikany'a andũ ma Othaya. Namalilikany'a ĩla Kĩbaki waĩ atasumbĩka, asumbĩkĩthiw'e nĩ Kalonzo. Nũndũ Kalonzo amũnengie ajumbe make onthe nĩ kana eanĩe ajumbe ala mũsumbĩ waĩle kwĩmbwa namo nĩ kana asumbĩke. Na kwoou that is why we as Azimio, eka ala makĩlile mathi kũu, nao ndoketi ila manengiwe. Ĩwe mheshimiwa, ndoketi ila manengiwe. Vaa thesĩ kana atongoi na ene nthĩ kuma ngalĩkonĩ ya Mount Kenya nĩmetĩkĩlĩte kũkwata Stephen Kalonzo Musyoka kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Kwĩthĩwa President William Ruto aendee na kũũmĩsya ene nthĩ kwĩsĩla maũndũnĩ makonetye kwambatya makoti, na ũũ nĩ ũvathũkanu na asumbĩ ala angĩ moosie ivĩla na matongoesye nthĩ ĩno ya Kenya mavinda ma tene. Na namea tondũ ithyĩ nĩtwamwĩkĩie Wiper mwoona mbee, nenyu yu yĩĩ mwĩkĩa Wiper twone mbee ngalĩko ya Ũkamba. Na meetĩkĩla. Na kwoou tũtembete kĩla vandũ tũvoyete kĩvĩla, naitũ kũũ Ũkamba tũiketĩkĩle tũetewe mbĩtĩa. Nĩ sawa sawa? Inyw'ĩ mwĩw'a vala Ruto ũvikisye ũsumbĩ yu ĩ? Mwĩw'a akaendeea myaka ĩngĩ 5 twĩmbwa va? Nĩmwĩw'a mũmĩĩsya? Pastor na waneena, uchumi we nĩwambatĩtye mũno. Kabisa vyũ ũkethĩa mayona mbesa. Tiw'o? Yu myaka ĩĩ 5 ĩkathela ĩ, na ikwate ĩngĩ 5. Mwĩw'a ta twĩmbwa va? Nĩtwĩmbwa vandũ? Nĩtwĩmbwa vaseo? Na inyw'ĩ mwĩasya ata ĩndĩ? Ĩndĩ mwĩasya ata? Tũikwasya ĩ, Ruto must go. Tũikwasya ũu. That simple. Vai ũndũ ũngĩ tũkwasya. Tiw'o? Nĩ kana voke mũsumbĩ ũtonya kwĩka ata? Ũtethya andũ na atongoew'e nĩ Kenyatta. Tyo tũnatongoew'e nĩ Moi. Tũnatongoew'e nĩ Kibaki. Tũnatongoew'e nĩ Uhuru. Lakini koti yaavika vala yu tumĩthiw'e koti syavika na serikali ĩno ya Mheshimiwa William Ruto. Tiw'o? Na ithyĩ twĩasya ĩ, o kũla asu angĩ manaumasya mbesa, o nayo serikali ĩno yumye mbesa o kũu. Na syĩndũ iyĩeka ũtewa, na syĩndũ iyĩeka kũokishenĩwa. Yu embwa mwananchi wa kawaida nĩwe ũkũteta nĩ kana tũeke ũta syĩndũ ila syaĩle ũtũtethya na ikatũtethya in future. Twĩsa kwĩkalwa ata nthĩ ĩno tũĩ yu? Ingĩlana vanene na matambya ala manosiwe namo ma atongoi kuma ngalĩkonĩ ya Azimio, aiweta kana nũndũ wa kũsaanĩsya mũno na kũmakya kwĩ ene nthĩ, kwona atongoi ala manaleana na ũtongoi wa silikalĩ maivulana nayo no kana maendee na ũvinyĩĩa mwene nthĩ. Yu kĩuwe, Raila ona kau easya, ti womeie mathi maendie ngenda yoo. Vau nĩvavĩtũkaniw'e vyũ. Nũndũ no ithyĩ tũnaũngamaa tũkasya ĩ, maisha matheew'e, ngarama ya maisha yĩ ĩũlũ ĩtheew'e. Na yu nĩmũlikĩlile no silikalĩ mwatwaana, mwalika nyũmba ĩmwe, mweeka mũtwaano. Yu ũla wĩasya nũũ? Ekai ithyĩ ala tũũngye tũũngame na tũyũkita mpaka twone maisha, ngarama ya maisha ĩitheeanga, nĩ kana wĩthĩe nĩ kwaseũva. Na ĩndĩ ndyasya, Mheshimiwa Ruto analikile kanisanĩ, na aneetya kura kwĩsĩla ĩkanisanĩ, lakini yu nũmbanĩie harambee. Now I cannot come and do harambee in a church. Nooka neeka harambee kanisanĩ, nĩngũũkũmĩwa. Nũndũ nũnaumisye mwĩao wa kana andũ ma serikali onthe vai mũndũ waĩle ĩka harambee. Kĩu nĩkyaĩlĩte mbaitũ? Makanisa tũitwaa twakaa myaka yonthe. Kuma ĩvinda ya Kenyatta, mwaĩw'a avanĩte harambee sya kanisa? Mwaĩw'a avanĩte harambee mũndũ wetwa Moi? Moi ti wona atwaa kũu kw'onthe ayaka makanisa? Na kĩĩ kĩisaanisye? Lakini tyo mbaka yu etĩkĩli tũvoye, ti manei, ũw'o nĩ mwaũ wa mũsumbĩ? O ta ũu ayumanĩa vanene matambya ala manosiwe kana amũika kũũmĩw'a na angĩ kũtiwa na mathayũ ala manatwaisye mĩatĩanĩo. Ayenda silikalĩ ĩkalate matambya ma kũĩva ala maũmĩie na angĩ kũtiwa nĩ mathayũ moo, o vamwe na kũlekya onthe ala methĩwa makwatiwe matwaĩsye mĩatĩanĩo. Na ndyasya ala angĩ me makwatĩtwe matesĩkĩwe o na kũla maĩ nĩmalekw'e with immediate effect, nĩ kana Kenya ĩendee nesa. Na ndyasya tũikose very likely movement ĩno ya Gen Z. Gen Z mena vinya ona kũte Mau Mau. Na Gen Z vai mũndũ ũkũma support. Mo ene mesanganĩa mbesa ona ala me mũingo, makasanga, makeka ũndũ mekwĩw'a mayenda kwĩka. Nĩkĩ? Nũndũ measya ĩ, vandũ va kana kose kanda keyite, nũndũ thĩna nĩ wingĩvie, kava kakw'e, kayũkitĩa tũla tũngĩ, nĩ kana kona kakw'a, tũla tũngĩ tũkeembwa na mũuo in the near future. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ ndũkunĩkĩla ũtũmani ũmwe waku nĩona mũndũ kwasya yu Kalonzo ena mwanya wa kũsinda ũnyuvani wa mwaka wa 2027, na tũikwenda mũndũ o na ũmwe atũmwe anange siasa sya Ũkambanĩ. Asya etawa James Kyalo kuma Mwea Kaiti. Nĩ mũvea nũndũ wa woni waku. We wĩasya ata? Twamba kũthyũmũa vanini, tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Tũkathi vaasa. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeie na kũmanyĩthya. Mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwathingĩlĩla kana nzĩa ya kĩdemokrasia no yĩ yoka nzeo ya kũnyuva atongoi. Vala watũla mũtĩ ala methĩĩtwe mayĩete ndeto sya ita kwoseleela silikalĩ ya nthĩ ya Kenya. Mudavadi aweta kana ita kwoseleela silikalĩ nĩ kũtũnga na ĩtina matambya ala Kenya ĩvikĩĩte na ĩtonya kũkua ĩvinda yĩasa mũno kũmavikĩĩa ĩngĩ. Daniel Mwongela na livoti ĩĩ. Mũnene wa maminista vaa nthĩ ya Kenya, Musalia Mudavadi, ndaneena nthĩnĩ wa ndambũka ya maendeeo kaũntinĩ ya Kwale, nĩwaelesye kana kũsukumĩĩa kũvetwa kwa silikalĩ na kũnengane ũtongoi kwa maovisaa ma ita nĩkũete ũkũno kwa nthĩ ya Kenya na kũtũnga nthĩ ĩno ĩtina kĩ-maendeeo. Ndakũlya ene nthĩ ala maendee na ũnyaĩĩkya maũvoo mĩtandaonĩ maumanwe na mũtuo ũsu. Kuna watu wanafikiri ni mchezo. Hata juzi niliona kwa mtandao wanatembeza habari kwamba ati kuna serikali kule Burkina Faso ya majeshi ambayo ndio sasa serikali nzuri kabisa, wanazungumza na lugha ya Kimombo. Labda wengine wameona hiyo. Mimi nataka niwaambie, sisi tuheshimu demokrasia. Askari wetu wa majeshi wanajua kazi yao, na sisi tunataka vile katiba yetu inasema, tupate viongozi wetu kwa njia ya demokrasia, tusitumie njia za mkato ama za uongo, kwa sababu tukiwa kama Sudan ama nchi zingine ambazo zina fujo, mimi nawaambia tutakuwa na shida na itachukua miaka mingi sana ili turejee kwa hali ambayo tuliyoko. Kwa hivyo, kama kuna matatizo kama Wakenya, tuyazungumze kwa njia ya kidemokrasia ya halali na tuungane na Mheshimiwa Rais, tusilete vurugu katika taifa letu. Ĩngĩ nĩwakũlya amũika ma Gen Z manenge mũsumbĩ ĩvinda ya kũthũkũma na kũendeea kũvuĩa ngwatanĩo. Ndaweta kana ngwatanĩo na mũuo wa nthĩ nĩw'o ũendeea ũtuma ene nthĩ makwata maendeeo, ĩndĩ ithokoo na maandamano ma kĩla ĩvinda nĩmekũendeea na ũtulya kĩthito kya kũete maendeeo vaa nthĩ ya Kenya. Sasa kuna mwanafunzi mmoja alikuwa akieleza Mheshimiwa Rais mambo yake ambayo anahitaji na anafanya nini, akasema kwamba yeye anapata dola. Mheshimiwa Rais akamuuliza, "Ni ukweli ama kuna nini?" Akasema, "Hapana, sio hadithi ya jaba. Ni ukweli." Sasa sisi tumejifunza lugha ingine. Kumbe kuna slang ambayo inasema hadithi ya jaba. Haya. Lakini la muhimu, nataka tu niseme kwamba vile Mheshimiwa Rais amesema hapa, kwamba tunataka Kenya ambayo inajumuisha watu wote. Tafadhali tusiondoke kwa barabara hiyo. Tujenge taifa ambalo linashikanisha kila mtu, pembe zote za taifa letu ziwe kitu kimoja, kwa sababu hatutaki tuwe na fujo. Aneena ĩvindanĩ ya ndambũka ya maendeeo ĩla yĩendee na ũtwaiwa nĩ Mũsumbĩ William Ruto ĩlembetanĩ ya Kĩsũanĩ. Kwa hivyo, kwa vijana wetu, rai yangu kwa unyenyekevu, give the president time to implement the issues you put in his hands. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masako. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩ ũtũngĩa mũvea kwa kwĩthĩwa watambania naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Vau twĩkĩla ngithĩo, na ĩndĩ ũmũnthĩ nĩ wa thanthatũ, nĩwĩsĩ twĩthĩawa na kwambata kwambata. Ũmũnthĩ tũyambata na ikundi ya Kundu Boys Band. Ndatĩka ti ndatĩka, methĩwa mayũka kĩsevenĩ, twĩkwendea ũsyaĩĩsya mũseo. Tiwa nesa, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko.